Hello, loite ho, welcome back to another video. Tuni hin movie fans ho demand dungjuiyin Pele thusim hi ana sei u hite. Football lunglut mi nahi a, tiam khat na chu Pele film hi navet khah lou le, ana ven, nakisih lou ding ahi. Film noptah, kitilkhouna thei, kihilna thei tah ahi. Hiche film ahilou le biography hi 2016 kum a chu ana kitho ahitan. Hiche film hin IMDb rating 10 lah a 7.2 amu jouvin ahi. Ahile thusim chu seipan tau hite. Athusim kipat pat chun 1958 kum chu ahitan. Hichea chu World Cup um ahin, amun chu ahile Gothenburg, Sweden a hi um ahi. Hichea chu mipi tampi hung kikhom tan World Cup ve ding, final ve ding chun achoh lha jeng tauvin ahi. Hiche mipi thanthitna kithit chun final chu koi le koi kichem ve ding ahung ham hitile, agam neite Sweden te le hin Brazil te hi kichem ding ahi. Mipi atamjo chu agam neite Sweden te ahiuvin, chuchun Brazil te chu akisong lal mama jeng tauvin ahi. Hiche kisong lal player ho lah a chun mi khat hi akimun, pasal khat hi akimun, hichepa chu koima dang hilouvin Deco kitipa chu ahi. Chujou chun scene chu flashback ahung hin. Hiche World Cup masang kum get Bauru kiti Brazil chu ahung kimu tan ahi. Chulai mun chu kho neocha ahin, chua chun pasal khat hi akimun, hichepa chu Deco akitin ahi. Deco chu hitichun kengkoh pot len a pangin sum akilo jin ahi. Deco in hitia kengkoh apot chai chai tengle chun aloi agol ho toh hin akisukhom uvin, gali in ning ingkah a chun ball sedeh du plastic a kikhui khat hi akichu jiuvin, hitichun in ning ingkah lhei lele uvin, akichom lele uvin, ball chu agapeh jiuvin ahi. Hitichun star nal tah khat chun akichem uvin ahile, vetnom aum lheh in ahi. Hitia ahin peh peh uva Deco in jong peh ding tah a del lai tah chun, amasang lai tah hin anaopa chu ana um kha tan ahile, akitat to lhon tan. Anaopa chu nala lah a chun alenglut tan ahi. Hitichun anaopa Joca chu abol genthei lheh jeng uvin, bon anu den kit uvin, adaicha vei lheh tauvin ahi. In ahung lhun in anu hin, hiche Deco le anaopa chu pho kitin aphoh lhonin, kichep ji nen lhon le kichep da lhonin, tin aseitai. Deco nu min chu Celeste akitin ahi. Hiche kum chu 1950 kum chu ahitan, chua chu World Cup um lai tah ahin final a hi Brazil le Uruguay kichem lhon ahi. Hiche khanglai a chu football live a vetna thei dinga hi TV ho jong ana um naipon, chuchun radio a hin angaitho jiuvin ahi. Hiche ngai lai a chun Deco pa Dondinho jong hi aume. Ama chu ball kichep lunglut tah ahin, hitichun final ho chu angaiyin, lunglut tah in angaiyin ahi. Chule inchung langa bang vang kah ahin, hiche Deco le aloi ho loi jong chun, hiche World Cup final chu radio a kilha chu angai uve. Vangset umtah in hiche World Cup final chu Brazil te chun ajou tapon ahile, Dondinho, Deco pa jong chu alainat behseh in akap jeng tan ahi. Deco jong inchung lang a pat chun ahin ven ahile, apa kah chu amu phat chun alainat behseh in ama jong akap tan ahi. Hitichun apa jong inlang hung kilele chun manhet um a in hung lhun phat chun apa koma chun, He pa, kei jong kahung let tengle ball kahung kichep ding. Brazil a dinga hi World Cup masapen kahin polut ding ahi, tin kitepna anei tai. Jingkho hung vah tan ahile, Deco in jong anu nung chu ajui tan. Anu chu mi in a natong a, in ho hethenga panga sum ata chu alo ji ahin. Tichun Deco in jong jachat louhel chun anu nung chu ajuiyin akithopi tan ahi. Deco nun natohna te chu mi hausa te ahiuvin. Hichea chun chapa khat, amaho leng, Deco leng ho khat aumin. Hichepa min chu Jose Mazola akitin ahi. Ama chu ball peh jong thanom ahin, hitichun club minthang khat ahin akichem in ahi, aneo a pat in. Hiche khova chu tournament khat um ding ahin, Deco jong chu kichem ding ahi. Chuphat chun aloipa Mazola le akichep khompi ho loi chun Deco chu nuisat tah in, Pele, Pele, tin aphin uvin. Tichun ball chu apeh uvin ahile, serve ho chu amun tina chun akithe thang jeng tan ahi. Deco jong lunghang behseh in Mazola chu avoh ding ati tan ahi. Hinlah anu ahungin ahung phelkhen tan, tichun akikhen lhon tan ahi. Ajing in tournament a jao ding chun Deco le aloi ho chu kigo tauvin ahi. Amaho chun kengkoh jong anei pouvin, uniform jong anei pouvin, hitichun agum changin akichem tauvin ahile, miho chun anuisat uvin, hitichun jachat athoh tauvin ahi. Ajing in Deco in jong jachat aum behseh in uniform cha jong kinei louva ball kipeh ati phat chun, anu bedsheet chu ahin godoh in, sangkhol in uniform in akikhui uvin, chuchu akiah tauvin, tichun ball apeh tauvin ahi. Hitia bedsheet uniform a akiah uva, akisem uva, ball akisem u chu aloi ho chun ave uvin ahile, anuijat thei lheh uvin. Chuphat chun hiche loi hi shoeless team, kengkoh jao louva ball peh ho, tin amin sah tauvin, shoeless team khat ho jong akisah tauvin ahi. Hitia kengkoh jao louva ball apeh diu chun mipi ho chu anuijat thei lheh uvin, amaho jong kigel uvin ahile, ahung jachat tauvin. Chuphat chun kengkoh chohna ding lampi ahin ngaito tauvin ahi. Hinlah kengkoh chohna ding sum anei kit lou jeh chun idea khat ahin gel kit tauvin. guhtho ding ati tauvin ahi. Hiti chun hiche Beleilut Mongthali chu agu uvin, ahin jampi uvin, hiche chu ajoh uvin kengkoh choh ding ati tauvin ahi. Hitia Beleilut agu uva, ajoh uva, kengkoh choh ding hol laitah u chun aloi ho chun ahin mu kit tauvin ahile, anuisat tauvin, adaicha kit tauvin ahi. Chuphat chun akinauvin, athao pa tah chun akidel got tauvin ahi. Hinla chupet tah chun apa in ahin mudoh tan, hiche loi chu aphel khen tan ahi. Jan in anu in Diko chu pho kit in aphoh in, khohsan tah a kengkoh chohna dinga mi thil nagu u ham, hin bol kit uvin kajep ding ahi ve tin phoh tan ahi. Hinla hiche thilsoh a pat chun apa chun Diko chu ball kichep lunglut mi ahi ti chu ahin hetan ahi. Chuphat chun anatohna jong apui len, ball peh dan ho chu aseipeh in, thusim ho jong jat jat in aseipeh in, athanopna dingin atilkhou tan ahi. Ajing in tournament peh ding chun ahung kit tauvin ahile, aloipa, athaopa chun bag dimset in hin kengkoh second hand alen alen thei oversize khat in ahin chon. Hiti chu kihom tauvin ahile, kengkoh chu alet thei behseh uvin, alhai thei tapouvin ahi. Ahinla hiche tournament ve ding chun Waldemar de Brito kiti football club minthang khat manager pa chu ahung jao tan ahi. Tichun kengkoh size let tah chun ahung peh tauvin ahile, Diko ho loi chu akichem thei tapouve. Hitichun a opponent lang ho, akichep khompi lang ho chun goal gangchel in gup lang hi ahin khum tauvin. Tichun Diko ho loi chu ball kengkoh alet val jeh chun alhai thei pouvin, akileh lhu gam tauvin, thalnga lehset in achu gam tauvin ahi. Match kichaina ding minute 10 ham bou vat tan, Diko ho loi chun ajo lou ding aum tan ahi. Chuphat chun Diko kigel in, kengkoh puma kichem le imacha kilou ding ati phat chun akengkoh chu ahin peimang in, hitichun ball chu ahin tham pan tan ahi. Diko jong ball chu ahin lo in, hitichun amaho style, gali a inning engkah a peh dan ho dung chun aloi ho toh chu ahin koudoh in, hitichun akicheppi tauvin ahi. Chuphat chun a opponent ho loi chu atham thei himhim tapouvin, hitichun goal tamtah ahin khum tauvin ahi. Hitia Diko in amaho style a ahin kichep phat chun khat ho loi jong chun kengkoh ahin kisut lhah uvin, a spec ho ahin leh mang uvin, hitichun gali a kichep ji tabang hon ahung kichem tauvin ahile, langkhat lang ho chun atham thei himhim tapouve. Hitichun Diko ho party lang chun kinongchel in goal nga chu ahin khum tauvin ahile, mipi ho chu atija lheh jeng tauvin, akicheppi ho jong chu atija lheh tauvin ahi. Hinla vangset umtah in chupet tah chun phat ahung kichai tan. Hitin langkhat lang ho chun goal gup akhum uvin, Sules lang ho chun nga akhum uvin, Diko ho loi chun khat in ajou tapouvin ahi. Ahinla last 10 minute dunga goal nga chang kinongchang a ahin khup jeh u chun abol dan u chu ahoi lheh jengin, chuphat chun mipi hon chu akipah lheh jeng uvin, atija lheh uvin, hiti ho loi, Diko ho loi chu akipapi tauvin ahi. Hitia kipah tah a mipi ho, akipapi ho toh chun lim akilah uva, hibang se aso lai tah u chun anung langa hin Beleilut aguhna teu chun ahin hedoh phat u chun, del kit in ahin del kit tauvin ahi. Hitia police hon mat dinga ahin del phat u chun khat hon kichat jeh u chun Diko ho loi jong chu gul a chun jam kit in ahung jam tauvin ahi. Langkhat lang ho jong del kit in ahin del uvin, hinla Diko ho jong chu ha lhei in lhei uvin, tichun gamlah a chun alhei lut tauvin ahi. Gujuh toh ahile, kichat a ahung jam jeh u chun, alah uva aloipau Thiago chun lampi akimu chet theilou tah ahile, hitichun thingjung khat na chun ahung kipal tan ahi. Chuphat chun Diko jong chu ahung lhei jel in, aloipa Thiago chu alengkop a ahung tatdoh in ahung jampi kit tai. Hitichun akithethang hon kit tan ahile, Thiago jong ko neo khat na thingjung kikah lah a hin kisel in ti tan, hitia ko a chun alut tan ahi. Hinla go aha joh jeh chun bongnang ho dimset in ahung kitol lut tan, hitichun Thiago chu bongnang chun atol den tan, mun in achim den tan ahi. Diko jong hiche chu amu phat chun alhei jel in, bon ho chu akhut in akhut doh in, aloipa chu akou in apeng in, kithopina chu athum tan ahi. Chupet tah chun anung langa ahin del ho jong chu ahung lhei lut tauvin, tichun bon chu akhut doh khom tauvin ahi. Hitia phat chu sot tah khat aboipi u chun aloipa chu bongnang lah a kon chun ahin kaidoh tauvin, hinla ahaina hu chun akichai tan, aloipa chu athi tan ahi. Hiche thilsoh a kon chun Diko jong chu heartbroken mama jeng tan ahi. Chuphat chun in alhun lhun hin anu in aphoh kit in, nang jeh a nabol peh nom jeh a nang nalamkai a thil nagu uva tua hin aloipa nahinkho chan lou. Nang jeh hi tukal bol kiti na nung peh lou ding ahi tin asei tan ahi. Chuphat chun Diko jong hinge henu nasei ding e, tukal bol kiti mong mong kapeh kit lou ding ahitai, nasei sei kangai ding, nang hoitah a kithopi ding, lekha hoitah a kasim ding ahitai tin anu chu akoi in, akap in ngaidam akithum tan ahi. Hiche ni jan chun Diko jong a heartbroken lheh jeng tan, jan khovah kei chun aloipa chu agel in, tukal bol kiti kanung peh lou ding ahi tin akigel khovah kei tan ahi. Tichun apa jong chun apohnatpi lheh in ahi. Ajing in Diko hi apa toh hin ahung kilhon doh lhon in, apa natohna hospital mun chu ahin jon lhon tan ahi. Apa hi hospital a hi janitor ti chu anen ho sutheng, latrine ho lhim le ahi pang ahin. Hiti chun achapa chu aban anungjui theina ding chun in ho ahesah in, adammo ho nen ho chu ahesah in ahile, ama chu akikidah lheh in hinla alou thei louva abol ahitai. Hiti chun Deco aloipa thi a phat chun lungthi den a um in ham jong ham tapon, chuphat chun apa hin suna break petna polanga tou han pet le hin thingphung noiya chun ahoulimpi jin ball peh thanopna dingin ajol kit jin ahi. Hiti chun akoma haiphung haiga ho chu apeh jin, achapa thanopna ding chu abol in ahile, achapa chu athanom chom pon, thipchet in ball jong chu hai ho jong chu apeh pon ahi. Deco chu ahinkhoa ball peh lou ding mong mong hi kigel a, hitia hi niseh le hin apa natohna hospital a chun natong nen lhim le vaijut le agapang ji ahitai. Hinla apa hin achapa thanopna alungtup masa chu ahen, chuche chun ball apeh thanop kitna ding chun haiphung noiya chun akichippi lelen, tichun apeh lele kit in ama avet nom nom ding chun jat jat abol in ahi. Hiti chun haiphung khi ho chu ala in dustbin sunga chun apeh lut jin ahi. Hinla apeh lut thei mong mong pon, achapa chun aven ahile lungthah teng tan ahi. Chupet tah chun apan hitia apeh lut khel pet tah chun khatvei hin peh in ahile achapa chun hiche hai chu dustbin sunga chun akikhol lut chet tan ahi. Chuphat chun, "Shabash, chu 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 men kihol hol my boy," tin asei tan ahi. Hiti chun apeh peh jing hon tan ahile achapa chu ahung kipah doh tan, ahung nuidoh tan ahi. Chua pat chun Deco ahung kipah doh tan, ahung nuidoh in, hiti chun athah ben ahung kitilkhou in, ball peh lang chu ahung thanom kit tan ahi. Tichun hiche hospital a chun sun seh le apa toh akichem jing hon tan ahi. Nikhat Deco le apa jong hitia hospital a na atoh hon pet tah hin anu hi ahung in, hung in, in langa min nangah la le tin ahung sei in, Deco le apa chu ahung kou hon tan ahi. Ajan chu Deco chu hiu langa ball kichip ve pa manager pa chun akap nauva ball peh dinga hi Deco chu ahung kou phei tai. Chupet tah chun Deco jong chu akigel in ahile, anu le apa in ball peh langa dinga support dan chu amu tan. Chuphat chun ama jong kipah behseh in sei ding hetapon, anu chu khatvei kipana jal chun agakoi tan ahi. Hiti chun Deco chu ban neichan inkote tah chun ahung kilha tan. Chuchun hilai mun chu akho chu adalha in club a ball peh ding chun ache tai. Hiti chun Deco jong Santos Football Club a chun manager pa puihuna jal chun ball peh dingin ahung tan ahi. Hinla club ahung lhun lhun chun a coach pau chun hiche Santos Football Club a hi primitive style a ball apeh u chu ngah diu, athah beh a style chom beh a hil dan uva kichem dingin asei tan ahi. Ajeh chu Deco kichep dan style chu old style ahitan, slap khanglai a ho ahitai. Hiche tah chu kichep ma le tu thah a game ho hi position jam khat a asuhsetna kichep dan hoi jou lou ahi. Chuna chung chuna chu min jong hiche style chu aseisetna, changam khat a deilou ahitai. Tia chu kichep lou diu, tua kahil bang uva nakichep diu ahi tin asei tan ahi. Hiti chun Deco chu Junior League a kon chun Youth League a chun ahung pang tan, promoted ahi tan ahi. Hinla, akichep dan alui dan hitalouva, a coach pan ahil dan a akichep ding chun akichem thei mong mong pon. Khatvei mi toh kitetna hin goal khat cha khum lut theilou phat chun, jan a hin alainat behseh in akap tan ahi. Hichea chun Deco chu akingaise lheh in, chuphat chun akichepnau club chu dalha a, in lang jot ding ati tan, athil ho ahin kigot in jan a chun train station lang chu ahin jon tan ahi. Hinla hitia ahin jot laitah chun a manager pu ahin kou pa chun ahin mu kit tan. Chuphat chun adel jel in train station a chun agakham tan ahi. Train station a chun manager pau chun, "Iba nadalhah got tang?" tin asei in ahile, Deco chun, "Ball kapeh thei tapoi, kei kakichepna lui banga kichep lou jeh in style thah hi kajil thei pon, kei a ding ahah lheh jeh a chu kadalhah ahitai," tin asei in ahi. Chuphat chun a manager pun, "O, chupa chu iba nalung neo ham? Kichem tang, nakichepna ngai bang mong chun hoitah in kichem in. Amaho a nakichepna lui chu style chu Ginga style akitin. Hiche hung kipat dan hoilou a chu min asei hi," tin asei tan ahi. Ginga style hi iti hung kipan ham tile masang masang lai hin Portugal ho hin Africa mi 20 tobang aman uvin. Tichun natong dingin akou tauvin ahi. Hinla guhthim in chu Africa ho chu ahung jamdoh tauvin. Hitichun ajamdoh jou jou chun mun khat hin akisukhom uvin kung fu ajil uvin. Kile tobang, kichop tobang kung fu, hiche Ginga style chu kung fu chu ajil tauvin ahi. Hitichun hiche Ginga style kon chun hiche ahung man a hung ho chu banei chan ahin kidelpi tauvin ahi, la jou tauvin ahi. Chua kona chu Ginga style hi hiche European lang hon aseiset uva, amin setset na dinga abol u bouve tin aseipeh tan ahi. Abol dan, atham dan, ahah thu hin, hiche naman thei a, nakichep thei phot na le, naminthang le ding ahi. Hiche chun hoitah in kigel in lang, hiche club hi dalha in lang, Ginga style chun kichem jing in, nadei bang bang in kichem jing in tin, adalha tan ahi. Chuphat chun Deco jong akigel gel kit in ahile dalha talouvin a club lang Santos Club a chun ahung kinungle kit tai. Ajing hin opponent team khat toh ahung kichem kit tauvin ahi. Akichep pet tah chun a manager pau thusei chu ageldoh in, hiti chun freestyle, Jenga style chun ahung kichem tan ahile, mipi ho chun, akicheppi opponent ho chun atham thei tapouvin ahi. Hiti chun akithai jing tan ahile, mipi ho jong, hiche coach ho chun avet nom lheh uvin ahi. Chuphat chun Deco in jong Jenga style mangcha chun goal tamtah chuni chun akhen lut jing tan ahi. Hitia goal nal tahtah akhum phat chun a coach pa chun akou kit in, lunghang thim tah khun aven, Boipu Deco, tua nabol chu hoi e, bol kit in, tahchapa bol kit in, tin ahin tilkhou tan ahile, Deco jong chu lai kon chun ahung kipah doh tan, ahung ngam doh tan, confidence ahin nei tan ahi. Hiti chun Deco in jong chuni chun opponent te langa chun goal li ana jep lut in ahi. Chua kon chun Deco jong youth a kon chun senior team a hin promoted ahung hi tan ahi. Hiti chun senior team a chun ahung kichem kit tan, Jenga style chu ahin mang kit tan ahile, goal tamtah aban ban chan ahin khen lut in, mipi ho, opponent ho chun atham thei tapouvin ahi. Deco jong hiti chun sun le jan in akichem tan ahile, promoted ahung hi tan. Hiti chun national team a ding jong lhendoh ahung hi tan ahi. Deco jong abol pet na chun ahung minthang tan ahile, sum jong ahin nei le tan. Chuphat chun a in langa nu le pa dingin von ho achohpeh in, hiti chun washing machine khat jong chu achohpeh tan ahi. Kum ijat ham khat jouva anu le apa toh kimuto na ahi jeh chun amaho jong kipah lheh jeng tauvin, hiti chun akikoito tauvin, sa kithauvin, ane khom tauvin ahi. Jan hin kihoulim uvin, mabana World Cup a ama jong player lah a kichem dinga lhendoh ahi dan jong chu asei in akipah lheh tauvin ahi. Chule aneo laiya ball ana peh khompi aloi ho chu akimupi in alunghel lheh in aloipa thipa jong chu ageldoh lhon in ahi. Chule Fabinho jong chu hoilai um tam tin adong uvin ahile, thil aguh jeh in jail a um tai tin aseipeh tan ahi. Ajing athai hin Deco jong abol petna langa kile dingin um kit tan ahi. Apan lampi a jong ahung thah peh in. Hichun Deco jong aneo laiya min aphinna Pele min kijih bedsheet a sangkholna kisem jong chu ahin kipoh tan ahi. Apan aseina a kei jong kagol lhon laiya chu ball pet them tah kana hin. Kakichep chu min jong ana vet nom lheh in ahi. Ajeh chu kei jong Jenga style tua ana man tabang in kana man ahin. Hichun kakichem tan ahile, mi i-ut jong ivet dan jong atamin, chule kakichep khompi jong tackle, foul ibol den tauvin ahile, chua kon chu kakisukha in. Chunia pat a chu ball kiti nung pet thei kit lou kahitai. Hichun nang kicheh thei in lang, phaten ahitheina chan in Jenga style hi mang hih in nakichep teng le tin vailhahna ahin nei tan ahi. Deco jong apan ahilna chu, availhahna chu, hivui on aki-o kiu kiu in hinlah, Jenga style a ball kichep teilouva, ball apet teng le imacha ahilou dan chu akigeldoh in, hichun lungkham lheh tan ahi. Hitichun World Cup a kichep khompi dinga teammates ho toh chun akimuto uvin. Hitichun amaho jong chun Jenga style chun aman lou ding ahi tin atepna anei kit tauvin ahi. Chule hiche a teammates lah a chun Jose Mazola, aneo laiya ana phin jipa, Pele, Pele, tia ana phin jipa jong chu team a chun ajao kit tan ahi. Press conference aneina a chun, nangho loi hin Jenga style hi naman diu hi naman lou dem tin press hon adong tauvin ahile, eina thei chan a kaman lou diu ahi tin aseipeh tauvin ahi. Ajeh chu hiche Jenga style chu eiho langa isei bang uva chu min avet nom lou, akidah, old style, outdated ahi tai tai, nuisat tah ahi asei jiu ahi. Chua chu coach pan jong eina thei chan a hiche vang hi naman lou ding ahi tin, mi musit ichan na lou ding uvin tin asei tan ahi. Deco jong apan ahilna ho, chule a coach pan aseina ho chu angai khiu khiu vin, eina thei chan a hiche Jenga style chu mang louva kichep ding ati tan ahi. Hitichun training session pet hen lang, gamdang te toh friendly match anei teng le chun kichep louvin aum in ahile, akichep mo kei in aboi lheh tan ahi. Chuphat chun aloi ho khat in, ipi la boi le boi bat, boi tah tah khatvei chu kimo man phot phot tang Jenga style chun kichep in tin ahin sei tan ahile, ama jong aloipa sei chu angai in. Tichun kichep pet tau hin Jenga style chu ahin mang tan ahile, hitia abol phat chun aloi ho, mi ho chun tackle ahin bol in, opponent ho chun ahin sukha tauvin ahi. Chuphat chun Deco jong apa chu phone aga bol in, Hepa, kisukha tai, nang sei bang chun hiche style chu kaman a le kei jong kisukha tai, tin asei in ahile, inkote jong chu alungdong lheh tan ahi. Chuna chung chuna chun a coach pa jong chu alungdong lheh in, jing le thai World Cup hita, chikah na damdoh ding hinam, kalung akham e, tin asei tai. Hitichun Deco jong World Cup kah a dam theina ding chun doctor ni le thum in aboipi in gangchel in rehab center a chun akoi tauvin ahi. Alangkhat langa Brazilian team ho jong Deco jaolouva kichep ding chu agel val le chun agel thei pouvin, hitichun mi jouse chu Deco khut a kingam dan in aum tan ahi. 1958 World Cup chu ahung hitan ahi. Chuphat chun Brazilian team ho jong chun Sweden mun chu World Cup umna mun chu ahin jon tauve. Brazil team ho chu kichem ding ahung lhung tauvin ahi. Langkhat lang team ho ahung lhung tauvin press conference a chun langkhat lang ho team chun kiphaosah tah in Brazil te chu josa ahiuve tin nuisat tah a khun ahin sei tauvin ahi. Alangkhat langa Deco jong ana dam lheng naipon, chuche chun ama athangtom lheh in, chuche chun adam loi loi na dingin lou ho jong ana loi loi in, doctor ho jong ajan loi loi uvin, hitichun ama damlouva poimo mi khat le ni kisuhkha le akhel chat dinga aumlou jeh chun ama chu angaicha lheh uvin ahi. Hitichun first match chu Deco jalouvin apeh tauvin, Brazil te le England te chu ahitauvin ahi. Hiche first match a chun Brazil teuvin ahin jou kit tauve. England te chu akichepnauva chun afoul chah lheh jeh u chun Brazil player khat le ni ahin sukha tauvin ahi. Hitichun aban khel ding chu um thei tapouvin ahi. Ajing athai hin Brazil le USSR hung kichem kit tan, Soviet Union te toh hin akitet tauvin ahile, apa chun hilai hiche player chun achapa Deco mu tei ding chu akinem e. Alangkhat langa Brazil te coach pan jong Deco chu mi um talou jeh chun alou theilouva jao teitei ding asei tan ahi. Deco jong chu damtheng nailou hin, hitichun ground sunga chun dam le damlou umlouvin ahin sonlut tauvin ahi. Deco jong first match ahi jeh chun nervous ache lheh in, chuna chung chuna chun Soviet Union te, Russia te chu afoul chah lheh jing uvin, hitichun Brazil te chu ban neichan ahin khenlut peh tauvin ahi. Hinla hiche game a jong chun Brazil ten ahin jou tauvin ahi. Abana semi final, Brazil le France chu ahi kit tan ahi. Hiche match a jong chun France te chu ichom ahi kit pouvin afoul chah lheh kit tauvin ahi. Hitichun Deco jong chu chat theilouvin alhan. Chuna chung chuna chun Deco jong chun Ginga style chu amang naipon, amansah pouvin ahi. Brazil langa substitute na ding aneo lai ana phin jipa, Deco ana phin jipa chun aven ahile Deco bolnau chu alai na tenin, chule alunggot dang bang tah aneo lai a kichep banga kichep lou jeh chun apuna lheh in ahi. Hitichun half time ahung hitan ahile insunga chun ahung lut cheh tauve. Hiche chun Deco chu lunglut tah in akigel in lungkham tah in ama style a kichep theilou jeh chun goal imacha khum lou ding dan in aum tan ahi. Hinla chupet tah chun aloipa neo lai apa chun ahin tilkhou tan, Bai, ineo lai uva ikichep jiuva nangin Ginga style a ibol ithai chavei jiu chu kageldoh e. Chutobang chun bol le chun amaho jong ichom hipouvinte ngol lah lah diu ahi. Kiphat lam louvin mang jengin, bol jeng cha jengin, chutilou le ijo lou diu ahi tin aloipa Deco chu ahin tilkhou tan ahi. Chua pat chun Deco jong aloipa thusei chun ahung kitilkhou lheh in, hitichun ground sunga second half a alut lut nau chun hiche Ginga style chu ahin mang pan tan ahi. Chua phat chun ama jong kiphat lam lou helin ball ho chu ahin kilah in, hitichun ahoi in aloipa ahin pin, aloipa a kon chun ball chu ahin kilah kit in apeh soi jeng tan ahile, goal jeng tan, chua pat chun mi jouse jong akipah tan, a-inkote jong akipah in, hitichun Ginga style chu ahung minthang pan tan ahi. Hitichun Deco chun hiche Ginga style chun ahin kichepna tan ahile France te ho chu angol lah lah jeng tauvin. Hichea chun hiche Deco chun goal ni le thum akikhum tan. Chua chun match akichai in Brazil te chu final akai tauvin ahi. Mipi ho chu akipah lheh jeng tan. Deco pa jong chu in langa pat in TV in ahin ven le akipah lheh jeng tan ahi. Hinla anu chun ave ngam pon, ajeh chu apa jong chu ball kichepna kisukha jeng chun achapa jong kisukha kit dem ta ti jeh a avet ngam lou ahi. Tichun final chu Brazil te le Sweden agam neite chu kitoh ding aum tauvin ahi. Hinla Sweden te chun Brazil te kichep chu ahet mama u jeh chun a position ho khel diu ahi jeh chun eiho jong ikhel ngai tauve tin position khel dingin ahung kigo tauvin ahi. Hitichun a coach pau sei dungjui chun amaho jong thu ngai uvin, position chu khel uvin training ahin bol tauvin ahile, training petna chu angol lah lah jeng tauvin. Opponent te suh ngol le mama amaho jong chu angol tauvin. Aban chu iti kichep diu ham ti chu agel uvin ahile, hahsa sa thim tauvin ahi. Alangkhat langa opponent te Sweden te chu interview abolnauva chun akisong lheh lheh jeng uvin, akisong mama uvin, agam nei tama hiule, hiche Brazil te chu josa ahiuve tin ahin sei tauvin ahi. Chuphat chun Brazil te coach pa jong lunghang behseh in hilai mun chu adalha tan ahi. Janin Deco chun apa chu phone abol in kihoupi tan ahi. Apa chun, Boipu, lungneo hih in, hichu angaina hi amasang tah chu seiuva jo lou ahi. Chua chun nang nalungneo lou ding. France te nabolna banga chu nakichep kit ding. Ginga style mama nabol a, chulou chu nathai ngol kit thei ahi. Ginga style chu nalha lou ding ahi. Namin thansah ding ahi tin ahin pailhah tan ahi. Ajingin Deco holoi hin dining table a ana neh pet u hin aloipa chu thase dehduh in aumin, chuphat chun Deco jong ache jel in window lang chu ave in, tichun lighthouse chu ave in, ahi, hiche lai gei hu ball khel louva ihoi diu ham Ginga style a tin ahin sei tan ahi. Chuphat chun aloi ho jong ahin gel uvin ahile tha ahung nom lhon uvin. Chuphat chun ball ahin kimat tauvin, ball chu ahin peh uvin, Ginga style chun insung kitchen lah dan a chun ahung kichem pan tauvin ahi. Hitichun muntin chu kitchen sung chu thang deh in ahin le tauvin ahi. Chua chun ball khatvei chu cake lah chun ahin hisah tauvin ahile, guhthim in Khat teni chun ahin ladoh kit lhonin, tichun ball chu ahoi phei kit uvin, muntin gamtin a mi lekha simna mun ho geiya chun aga tollut uvin akichem tauvin ahi. Mipi insunga um ho chu Jenga style football chu avetsah tauvin, miho chun avet nom lheh uvin ahi. Hitichun polang gei ahung lhaidoh tauvin, lighthouse mun chu lang chu ahin jon tauve. Hitichun ball chu ahin peh tauvin ahile, Deco jong alhai jel in ball chu aga la gon ahile, twi a kichop ma le twi pukhri khat a chun achom lut tan ahi. Jing nikho final ahitai, chuphat chun a coach pa chun a player ho chu akou khom in, nalung neo lou ding, nalung kham lou diu, Sweden ho hi ijo diu, ijo lou diu kasei thei tapoi. Hinla, lungngam tah a, kitoh idel a nakichep khom uva, Jenga style hen lang ipi style hon nadei dei napohdoh khom uva le, ijo thei u ahi, lung neo hih uvin tin atilkhou tan ahi. Jingkho hung vah tan ahile, final nikho chu hung hitan ahi. Brazil te jong hitichun a form a chun hung kigodoh tauvin ahi. Chule a chun Deco jong chun aneo lai a sangkhol bedsheet a ana kikhoi u Pele kijih chu akiah, asunga akiah in achunga chun a uniform u chu a-ah den tan ahi. Hiche ni chun World Cup final ve ding chun vannoi leiset a mihem jouse muntin gamtin a um jouse kihom atou khom uvin, TV chu aki on uvin, World Cup final Brazil le Sweden te kichep ding chu ave tauvin ahi. Mipi stadium sung chu ball ve ding chun thanthit in akithet jeng tan ahi. Chule a chun England lengpa le ajinu jong chu ball ve ding chun ahung lhon in ahi. Ball chu hung kipan tan ahile, first half a chun Sweden lang te chun ahin hano tan uvin ahi. Hitichun ball chu shoot ahin bol bol jing uvin hinla, vangset avang anei lou jeh u chun goal khat cha akhum pouvin ahi. Sweden player ho chu agam u ahi jeh chun a foul cha lheh uvin, hitichun Brazilian player ho chu ban neichan khat khat chu tackle ahin bol jiuvin, akhel lhu jiuvin ahi. Hitichun hung kichem tauvin ahile, Brazil te chu avangpha uvin, first goal chu ahin khum masapen tauvin ahile, 1-0 in alead tauvin ahi. Hitichun Pele, Deco jong chu hung kichem chem tan ahile, Jenga style chu mipi ho chu avet nom lheh uvin, chule Sweden te jong chu alona ji hetapouvin ahi. Hitichun ball loi ho pass ahin bol in, aloi ho kon chu pass ahin kilah son in, goal ni chu ahin jep lut kit tauvin ahi. A inkote jong chu kipah lheh tauvin, hitichun 2-0 chun lead abol tauvin ahi. Hinla hung kichem chem kit uvin ahile, nanin Sweden te chun goal khat ahin khum uvin, 2-1 ahung hi tauve. Hiche ni chun Brazil te chu cool thet le harmony thet in akichem uvin. Hitichun Jenga style a kichep u chu mipi hon amu tauvin ahile, chuni chun Jenga style football lak dan chu mipi jousen ave uvin, tija lheh uvin. Hitichun thanom tah in hiche opponent te lang kichem chu ave uvin, Sweden te jong chun tija lheh tauvin ahi. Hitichun Deco jong ball ahin hoi hoi in khat ahin khen lut kit tan ahile, 3-1 ahi tauve. Alangkhat langa Sweden te coach pa jong chu atija lheh tan, ipi ti mong mong hitam tin lungdong tah in aum tan ahi. Phat chomkhat hitichun hung kichem chem tauvin ahile, phat ahung kichai tan. Brazil te chun 3-1 in Sweden te chu ajou tauvin. Hitichun World Cup, Brazil a dinga amasapen World Cup la masapen u chu ahi tan ahi. Brazil mipi te jong akipah thei lheh jeng uvin, agamsung u chu kipana ogin kisam chu athong jeju jeng tai. Chujou chun World Cup a Pele ahilouleh Deco lim tahtah chu ahung kimun. Hitichun vanlenga hung lensuh pet lim ahung chu kimu tan ahi. Chuin chukhang laiya Brazil President pa chun Pele chu national treasure ahilouleh nampi gou tin jong phondohna khat anei tan ahi. Chule Pele chu International Olympic Committee in Athlete of the Century tin jong phondohna khat anei tauvin ahi. Pele chu 1958 tua pat in World Cup 17 years a World Cup final la masapen player jong chu ahi kit tai. Chule ama a kon chun Ginga style football kichep dan chu leiset pumpi a chun ahung kithang kit tan ahi. Hello friends, tunia Pele chungchang isei nau chu chan chu hintin, achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu akiphong e. Aban isei kit kah diuvin, namangpha, nadamsel tan, bye bye.